martang yang mahita. Asiniroha madihamu do dame nasia debata amata do sian Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saduhutna pajuppa kita muse marhiti renungan harian di hari Sadarion hari Selasa tanggal sia Juni 2026. Ima hatan itu hatan tersurat di Daniel bidu tolu ayat 10 pitu dohot 10 alu. Hujahama dihita. Molo lomo rohani debatanami na huoloi hami. Sai paluon na dohami sian liang pamurunan namar nala-nalai dohot sia tanganmu ali raja nami. Alai nang solomo rohana. Ikon boto omudo ali raja nami. Naso olo hami mamele tuaka debatamu. Manang marsoba tu gana-ganan sere naung pinajong-jong mi. Ido yang go sahana horas ma dihita amanginang. Mudah-mudahan sayang giat barita hahipason dohot lasniroha barita tadohot pakilalata nuaing diganup inganat tabi. Sahat tuita hatan itu hatta marhiti tulu halak na poso na di paradopon tusada api namar nala-nala. Ima parsuruon ni sahala raja Nebukadnesar. Naso manoba debata alai manoba gana-ganaan sere. Laos nang ditogihon tulu halak na posoi. Si Sadrak, si Mesak dohot, si Abednego, asa dohot tong nasida. Marsoba tu gana-ganaan serei. Molo suulo nasida marsoba, dawon naman nasida tu liang pamurunan ni api namar nala-nalai, pola pitu hari lopit panasna sian nasomal. Luar biasa tantangan, luar biasa tekanan, ancaman kematian, ancaman hidup dijuluni natulu naposoi. Alemoleate dituhatta na parjulu naik konsi parhusoru-sorota markiti renunganon sonang niroha dohot pikiran na dame. Ido na taida siyan natulu naposoi. Si Sadrak, si Mesak dohot, si Abednego. Nang pinunga ditadda na sida, raja na songoni, otoritarna. Songoni, pangalahona. Jalan nang pidijolo na pitu hari lopit panas nili ang pamurunan ni. Alay tetap tenang. Tenang pikiran na, sonang nang pakilalaan na. Totu boydo hita mangadupi situasi na songoni. Podjot pakilalaan. Susah pikiran. Mamereng. Mamilangi. Dohot manatap tujulu. Alani keadaan ningulu. Krisis aka pangalaho. Krisis nang parhepengon. Parsahiton nasora malum. Perubahan-perubahan perilaku pangalahon yakayanakon ama dohot ina do sudi akan namar jonok tu kita. Terlumobi diak kananeng mengadupi ujian. Tarotohon mabiar. Alai di bagasan gowar nitu hatta. Di pasonang dilehod do torang ni pikiradi. Totu ima tangyak ta parjulu. Tuhan, pasonang ma pikiraku. Laho mangalak ka tujulo manang aha pesyadupaku. Di bagasak koma ay cupakku do sonang dipikirani. Namangihut di tonga-tonga ni renunganon, di tonga-tonga ni hatani tuhat taon, saya somal do, saya tapangido, molo mangado piakar ragam syadopan,
Say somaldo pangiduat ta palua maau Tuhan sia nakaon, palua maau Tuhan sia pikiranon, palua maau Tuhan sia non ninna hita. Alai molo so di palua hita, boido hita mede butuh bagaisan aka panol solion. Ujungna dang marlapatak kape na martangyangi. Dang marlapatak kape na maredeh. Dang na marlapatak kape na marminggu martangyang partangyang duhot aka na maduhot yaka perpungwani. Debe sa tonga-tonga tagabi mundur. Masohot bahkan sa tonga-tonga yaka ulaw na denggan na parjulo na niulanay. Holan ala so di palua so dialusi akka pangiduata. Hape alus ni tulu halak na posoi Sadrak Mesak dot Abednego. Didok do panidangiyon ni hapersyaw na bagas di panadayon na dohot debata. Didok lomo rohani debata nami na huoloy hami. Adong do di si naikon si ingotota na huoloy hami. Lapatan na ikon borhat siyan panguloyo do parjulo. Laos siyan panguloyo nima tarida hebel gaon ni debata. Molo lomorohani debata nami na huoloy hami. Say paluaon na do hami. Ima panidangiyon na parjulo molo lomorohani Tuhani. Guru di Tuhani do sudi tanoon rodi isina. Guru di Tuhani do ngolukku ngolum ngolut ta sudi. Guru di Tuhani do sudi akan datadopi amanginang di ngoluon. Atong molo guru di Tuhani do sudi. Molo lomo ni rohani debatado sudi. Hot mahita parjulu mian di bagasan panguloyon. Taulo me mana tau kuhon ma na guru di ibana do dirikon ngolukon tanoon rodi isina. Ale dada holat saat disi panidang yoni diuduti do muse. Alai naso ulu hami mamele siani. Alai nang naso lomorohana ikon boto ombudo ali raja nami naso ulu hami mamele tuakka debatamu manang marsoba tugana ganan sere naung pinajong jongbi. Nang so lomorohani Tuhani melua hami alai anggo mamele marsoba tugana ganaan serei tung naso olodo hami. Luar biasa sada panidangion sada belgani panadayo di debata manang na melua manang naso melua pe tetap dodang ulu marsoba tu ganaan serei. Labatan na hot do di bagasan Tuhani. Denggan rumah tanggana manang adong aka persoalan di rumah tanggai. Hot do di bagasan Tuhani. Dang masibuan dalan na. Dang na say manutun lomoni rohana. Alay hot ibana di tonga-tonga ni keluargai marsoba memuji Tuhani. Nang lamso denggan ekonomi ni ngoluna. Alay tetap do ibana pasahat dirina. Marpanedangion di jodoh ni Tuhani. Manang lamborat sitaonon na, lamborat persahiton na. Godang tubuh musiaka persahiton de baru. Hok do marpakirimon, marpanidangion di tonga-tonga ni tangan ni Tuhani nalabohi laho palabokon pakilala atta. Nang monang manang somonang laho madungdung aka persikolan na tumibo. Lulus manang so lulus, diterima manang so diterima. Hok de bana marsiajar, hok de bana mapersiapon mengaradi diri na musi itu akan mangihut. Hok do ibana gabe yanakon di Tuhani burju tunatoras
burju mula ulaon jala burju marsoba tu Tuhani alani dioloi manang so dioloi dapotta manang so dapotta akka natalului ikon hok do hita di Tuhani ima bagian na paduahon bagian na patuluhon ikon tak aku hodo bahwa keputusan mutlak ada di tangan Tuhan. Tuhan itu nama no Tuhan haputusan na. Holan nama dalani ngoluodo hita haputusan na ujungna di Tuhan itu. Atau tadalani ma dalatta. Ta adupi ma akka syarupata. Alay taingot ma dang dipasobu Tuhan hita. Mulu huton udut ni turpuhi ditiki di dabu nasida tu api nawarnala nalai tarsonggok do sinebutkan nesar ala dibereng merdalani do nasida di atas ni api bohado bahenon nishita siapa matak taong sian hajol maut taong na di bagasan na hona ikat alay boy merdalani di atas ni api namar nala-nala dang mabugang pamatang ni si Sadrak si Mesak dohot si Abednego daholat tali na mangikatido lopas di bahen api garyada salina mardalani do nasida alesada panatapan panidangion nama baik tersonggok sini bukan nesar di sukun ibana do edak tulu halak tahe basa obat talak kuidanina lapatan na borat pe si tahunota dok be akan tetapi kiri rap dohita dohot Tuhani merdalan di atas api namar nala-nalai merdalan di perdalanan ni ngoduta merdalani nasida songoni di atas ni api alani jakkon ma tangan di Tuhani naman yupo jakkon ma tangan di Tuhani nasaipai ima harorota jakkon ma tangan di Tuhani nasamanuguho di hagaliombi di sitaonomi di arsa ni rohami di krisis perhepengon di parsahito dohot di tekana dohot akalan na asingi jala jaloma tangan di Tuhani nama masu hita ututuk ma perenungan omar kita sada cerita di sada tikilu jama marpikir sada ina halani borak ni pikiran na daktar bahin ni bana besude mabikiri portibion alani terpudum may mana dina terpudumon saya dipakilalahon ibana ma sahirana dong nama niup tangan na mulanay songoni ma lujan ibana songoni ma tegang ni pamatang na alay disi dina terpudumon dihilala ibana ma adok sada tangan na labbok maniup dinikmati ibana ma dipakilalahon ibana ma labbok ditangani ujung na pamatang nakin na songoni mohok na alay gabi lam liling lam labok manang pakilalaan ni bana didok rohan ni bana ma tabu na itahe labok ni tangan na maniyo pawi lam liling lam so ng pikiran na dang ganggu pe pikiran na dang pojot pe pikiran na ala dipakilalaon ibana direnukon ibana tangan na maniyop ibana na labohi alay dung lam liling sonang may mana mardalan sa dihira ito may mana mardalan dito pinisada danau nadong pasir na manang dito pinisada laut namar pasir rupani sa itabo mapakilalan di mana sonang alagomos do di tiup labok do tangan naman yupon dibering iba na tujulo labok na itahe pemandangan alay sepatay di tayo lima na tupudi di bereng iba na adong bogas ni pat opat sa dito iba na batahe adong do hape bogas ni pat opat lam dinikmati iba na mulai malu ja pakilalaan na mardalani alay dung adong musay di hilala iba na mamulay musay kendor na manyopon
dak songon gomos ni na parjuluibe mulai makendor sehira moru ma gomosna mulai bana suku-suku muse bah nga mulai ditinggal honau nga mulai dipasobo na rohani bala lam diling lam so di hilala ibana betangan na maniopi sa suku-suku marohana muse ngay diyen waeng nong dipasobo duau nong ditinggal hodo sa halaku ina rohani bana ditailiho ni mana mamusi tu pudi dang be opat bukas ni pati nung bitinggal dua dongi mulai mamusi pojot pikiran na edit ibana mah basa tok kido HP na tabui satok kido HP pikiran na sonangi satok kido HP tangan na labuhi na rohani bana terus mulai mamula mapojot ni rohai dongi dipakulingi mamusi ibana ay basa songoni roham siyan na pojot labok mula musi pojot ninna ido ibana satok kido ditiup potangaki ali ditinggal hokko doa musi ninna mana gabi hubereng gabi huilala sahalak kudo na bardalan ay bukti na dua na mabogas ni pati didok matu ibana atong uji majo bogas ni pati bogas ni pak mudoy manang nadang ninna di uji mana mabogas ni pati hapirak pas tupak na tu si majo jatna didok ni mana cibuk bulu bogas ni pat tuon bogas ni pak ni si don inde mana didok dongan nama kata bogas ni pat tu duis jatong di dia duau merdalat duau basalak tari da bogas ni pat tu inna idok dongan nama kata dung lo jaho dung mulai gali pamatangmu si majojak mina mardalani ho hila ala doi ninna ala ni gabi huop padoho ala ni bogas ni patu doi au na bangopa ho di hilala ibana matutu tahe ena rohani bana amang inang songoni dongang ulutta tarinukum ma tabereng ma ahana masa di tonga-tonga ni nguluta dito gudijo turpuhon hatan itu hatta di hita sonang ma pakilalaanmu sonang ma pikiranmu uloi ma Tuhani loas ma Tuhani mangula di bagasan ngolum manang ahape pakilalaanmu pocot las roham manang ahape namasa loas ma uloi ma Tuhani mangula di bagasan diri unang loas akan apocoti mengerejai rohanang pikiran paradema hati dakuma songon panidangion ni naposon itu hatai mololomo rohana peluon na rohami nang solomo rohana dang uluhami marsoba tu gana-ganaan serei di pergugu itu hatama hita sadukutna di pergugu itu hatama kanagali akan apocot pikiran melua diurupi tu hatta rap dohot tu hatta hita alan ditajakum ma tangan ni tu hatta talowas ma ibana ay rap do hita mardalan dohot ibana disudi aka pardalanan ni ngulutai amin martang yang mahita ajari hami Tuhan marpangoloyo diho molo mangadopi ragamnya kasyadopan nasohinirim ni rohanami nasohina lomohon di rohanami ajari hami Tuhan tugu marsihohot diho molo lam posangulwon molo lam duk akka pakilalaan molo lam torop akka namunggil siya na haporsyon na patugu rohanami Tuhan asahot di bagasakko unang ulo hami laho marsoba tuak kagana-ganaan na asing alay sa sadahoro de bata siuluan si sobaon nami patugu rohanami toktong manada marpos ni roha jalar maralus siyan saluhut na kahatan na hubigi kami siyan saluhut na situasi kondisi na humaliak kami molo gaorpe na humaliak kami alay hot kami Tuhan di na mangalopit tangan nami tuho ay lomo ni rohamdo sudi akan namasa tanoon rodi isina guru di hodo hami manang ana masa Tuhan siap perbinotuan budo alerap dohot todo hami Tuhan memulus akka perdalanan di ngulu nami sonang mapakilalaan nami torang mapikiran nami mamereng
mengalusi sudi akar ragam niakana pojoti asa jupang nami Tuhan hapor siaun panidangiun natugu ai hodo Tuhan napun hami. Amin.